مصطفى مصطفى متبعون للصفا. Hikmah yang ke-94. Al-hikmatu ar-rabi'atu wa-tis'un. Rubbama fataha laka bab at-ta'ati wa ma fataha laka bab al-qabul. Wa qadha 'alayka bidh-dhanbi fakana sababul wusul. Ada kalanya dibuka kepada kamu pintu ketaatan, namun tidak dibuka kepada kamu pintu kabul. Ada kalanya dibuka untuk kamu pintu ketaatan, namun tidak dibuka untuk kamu pintu kabul. So, kita ada taat, kita ada kabul. Wa qadha 'alaika bidh-dhanbi, dan kadang-kadang ditentukan kepada kamu itu untuk melakukan dosa. Fakana sababal wusul, ada kalanya dosa itu boleh menjadi tangga sampainya kamu kepada Allah. Orang boleh sampai kepada Allah dengan dosa. Macam mana? Selalunya dengan taat kita sampai kepada Allah, dengan dosa boleh sampai kepada Allah. Macam mana? Sampai itu maksudnya dekatlah dengan Allah Subhanahu wa taala. Disempurnakan dengan hikmah yang berikutnya yang ada kaitannya. Maksiyatun awrathat dhullan wa iftiqaran khairun min ta'atin awrathat izzan wa istikbara. Maksiyatun awrathat dhullan wa iftiqara. Perbuatan maksiat yang melahirkan perasaan hina dan insaf lebih baik daripada perbuatan taat yang melahirkan rasa bangga dan sombong. Perbuatan maksiat yang melahirkan pada pelakunya keinsafan dan kehinaan diri lebih baik daripada perbuatan taat yang melahirkan rasa sombong dan juga bangga. Syekh di sini ada membicarakan tentang dua perkara di dalam amal ibadah. Setiap orang ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala akal fikiran yang dapat membezakan mana betul, mana salah dengan panduan dan bimbingan wahyu. Dengan dasar akal fikiran yang boleh untuk membezakan, maka Allah berbicara, berfirman, mengajak akal supaya paham dan menerima. Allah berfirman, wa hadainahu an-najdain. Kami beri hidayah kepada manusia. Tentunya yang berakal dua jalan. Ini jalan baik, ini jalan yang tidak baik. Walaupun manusia tahu dua jalan, tapi tidak semua mengambil jalan yang baik, walaupun dia tahu. Hanya orang-orang yang diberi hidayah taufik oleh Allah yang dimudahkan untuk melakukan kebaikan. Tapi ada kalanya orang berbuat kebaikan itu tidak dibuka untuknya kabul atau tidak diterima disebabkan perbuatannya sendiri, hatta berbuat baik. Jadi saya katakan ada dua. Yang pertama orang berbuat taat, yang kedua adalah qabulut ta'ah. Dikabulkannya ketaatan. Ketaatan itu adalah bahagian kita manusia untuk berbuat. Tapi qabul itu adalah perbuatannya Allah dan tiada siapa yang tahu. Orang boleh berbuat apa saja amal baik, mau sedekah, mau iktikaf, mau salat, mau umrah, mau haji, mau membantu orang susah, itu bahagian kita, bahagian manusia. Tapi qabul, tak ada siapa yang tahu kecuali Allah, karena itu bahagian Allah untuk menerima dan mengabulkan perbuatan, dan tak ada siapa boleh mengambil maklumat itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu mereka para arifin lebih risau akan qabul berbandingkan risau akan ketaatan itu sendiri.
Di dalam Al-Quranul Karim Allah ada menjelaskan tentang taat dan kabul. Yang pertama, Allah berfirman dalam Al-Quran, "La yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum." Tidak akan diterima oleh Allah amal ibadah korban kamu, dagingnya, darahnya. Orang berbuat korban tidak diterima oleh Allah. Ibadahnya ada, kambingnya ada, lembunya ada, ontanya ada, disembelih pun juga. Kan itu ibadah, itu taat. Tapi Allah bagi tahu, la yanalullah, tak akan sampai kepada Allah. Maksudnya tak diterima, tak dikabulkan oleh Allah. Tapi yang dikabulkan adalah yanaluhu taqwa minkum. Ketakwaan kamu pada ibadah korban itu yang menyebabkan ibadah korban kamu itu dimakbulkan. Jadi ibadah belum tentu makbul. Kalau makbul sudah confirm ianya adalah satu ketaatan yang diterima. Tapi tak ada siapa boleh buktikan amal ibadah dirinya itu dimakbulkan oleh Allah, karena itu hak pengetahuan yang hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala sahaja. Yang kedua, kisah yang cukup masyhur antara Habil dan Qabil yang sama-sama beribadah, tetapi satu diterima, satu tak diterima. Lalu Allah berfirman, "Innama yataqabbalullahu minal muttaqin." Sesungguhnya amal ibadah seseorang yang diterima oleh Allah adalah amal ibadah orang yang bertakwa. Ibadah sedekahnya itu sudah ada, Qabil dan Habil, tapi kabulnya ada kepada seorang dan tidak kepada yang lain. Sebab yang lain tidak ikhlas, yang satu ikhlas. Dengan demikian, kita diajarkan setiap kali selesai daripada ibadah apapun, minta kabul kepada Allah. Dan syarat kabul adalah al-ikhlas. Nabi Ibrahim alaihissalam membangun Ka'bah. Selesai bangun Ka'bah, katanya, "Rabbana taqabbal minna." Ya Allah, terimalah amal ibadahku ini. Oleh sebab itu tradisi yang sangat baik di Malaysia ini, bila selesai daripada apa saja majlis, salat ke taqabbalallahu minkum minna wa minkum, itu doa. Itu daripada dulu diajarkan sampai sekarang. Dalam majlis tahlil selesai semua taqabbalallahu minkum, itu doa. Memohon agar supaya ibadah yang dilakukan itu dikabulkan oleh Allah. Karena bahagian kita pada ibadah kita sudah laksanakan, hanya bahagian Allah yang kita perlu untuk berharap. Baginda Rasulullah SAW diperintahkan untuk melaksanakan amal ibadah korban. Ketika melakukan amal ibadah korban, dia mengatakan, "Ya Allah, ini adalah untuk Muhammad dan keluarganya Muhammad, tolong dikabulkan." Nabi minta kabul. Dan setelah selesai daripada ibadah, jangan lupa untuk meminta kabul. Nah, ada sebahagian orang justru beribadah, dia sombong dengan ibadahnya, seperti mana pada hikmah yang berikutnya tadi itu. Wa qadha 'alaika bidzambi fakana sababal wusul. Ada kalanya seseorang itu tergelincir melakukan dosa, tetapi karena perbuatan dosa itulah dia menjadi seorang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita kalau tengok itu siapa namanya, bukan Umar Al-Farid, kalau salah Umar Al-Farid, ya, seorang alim besar, saya ingat namanya Umar Al-Farid. Asalnya daripada seorang perompak. Asalnya daripada seorang perompak, tapi menjadi imam besar karena dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena satu hari ketika merompak, dia diingatkan Umar Al-Farid ini Umar Al-Farid saya ingat. Selalu merompak di waktu malam. Selalu merompak di waktu malam. Sehingga satu hari itu Umar Al-Farid ini suka kepada seorang perempuan.
maka dia ingin datangi malam tu yang patutnya dia merompak, dia cuti. Dia tak pergi merompak. Pasal apa? Nak pergi dia punya girlfriend. Nak tengok dia punya, dia punya girlfriend. So dia pergi malam-malam tu. Subhanallah, di satu tempat itu jumpa dengan dia nak panjat rumahnya, rumahnya girlfriendnya itu, terdengar orang berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, yang doa itu menyentuh hati dan perasaannya Al-Farid ini. Maka dia pun, ya Allah, orang ini pun berdoa kepada Allah, takut kepada Allah, aku tak pernah takut kepada Allah. Pas turun dia daripada dinding rumah girlfriendnya nak balik, lalu di satu macam grup orang sedang bermusafir. Mereka berbincang satu dengan yang lain. Jom kita sambung perjalanan kita. Kata ketua kafilah mengatakan, jangan malam ini, sebab Al-Farid itu suka rompak orang di waktu malam. Padahal dia dengar perbualan daripada mereka. Ya Allah, orang takut kepada aku nak jalan di waktu malam, sementara aku tak pernah takut kepada Allah, hari-hari rompak orang. Dia teriak, jalanlah engkau dengan tenang, sesungguhnya Al-Farid sudah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia beritahu kepada grup tu. Bertukar daripada seorang perompak menjadi seorang alim besar, disebabkan oleh kerana sentuhan daripada Allah, doa dan juga hidayah yang Allah berikan kepada dirinya. Dan ada kalanya karena perbuatan dosa itu boleh membawa seorang dekat dengan Allah kalau dia insaf. Oleh sebab itu dikatakan dosa yang melahirkan keinsafan lebih baik daripada taat yang melahirkan kesombongan. Hada seorang. Waba'din, siapa itu lagi? Ada seorang di zamannya Syekh Abdul Qadir Jilani. Perompak juga, merompak kafilah Syekh Abdul Qadir Jilani. Jumpa dengan Syekh Abdul Qadir Jilani masih kecil waktu itu, ditanya, kamu ada harta? Katanya ada. Mana harta kamu? Kalau ada dalam poket aku. Kalau kamu tahu siapa aku? Katanya, ya, kamu perompak akan ambil duit aku. Lalu kenapa kamu beritahu kepada aku? Katanya, aku berjanji kepada ibuku tak boleh berkata dusta. Kata perompak itu mengatakan, mana ibumu tahu kalau kamu berdusta? Kata Syekh Abdul Qadir, ya, ibu aku ambil janji daripada aku untuk tidak berdusta, saksinya adalah Allah. Allah bersama dengan aku di mana saja, aku tak boleh berdusta, kan Allah menyaksikan. Ketua perompak itu mengatakan, ya salam, budak kecil takut kepada ibunya dan menjadikan Allah sebagai pengawas kepadanya di mana saja dia berada, tak mahu melakukan satu kesalahan. Kita hari-hari ambil harta orang tanpa kita merasa insaf. Akhirnya perompak-perompak itu pun juga insaf dan ikut dengan Syekh Abdul Qadir. Aku ikut dengan engkau untuk pergi belajar sama. Masa itu nak pergi ke Baghdad untuk pergi belajar. Kata Syekh Abdul Qadir, mereka adalah orang pertama yang insaf disebabkan oleh karena aku. Daripada seperompak menjadi seorang yang pelajar ilmu. Hada berkenaan dengan dosa kalau melahirkan keinsafan. Oleh sebab itu dalam Al-Quran, وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفِرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Orang-orang yang melakukan kezaliman atau fahisyah, dosa besar, kemudian ingat pada Allah, insaf, dan memohon ampun kepada Allah, maka akan diberikan ampun oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil hadis, di dunia ini kalau tak ada orang yang berdosa, Allah ciptakan orang lain untuk berdosa, untuk diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukanlah maksudnya kita bebas berbuat dosa, tetapi untuk tidak putus asa sebesar apapun dosa yang dilakukan, untuk kita insaf dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak ada pengampunan besar yang diberi oleh Allah, untuk apa dalam nama Allah itu ada nama Al-Ghafur, ada nama Al-Ghaffar, dua nama Allah yang berarti pengampunan. Al-Ghafur yang maha mengampunkan, Al-Ghaffar yang maha pengampun, yang beri pengampunan. Nah, terakhir sebelum diakhiri, ditulis oleh seorang syekh di sini mengatakan bahwa
Abu Ayyash menceritakan daripada Anas bin Malik. Katanya satu hari saya bersama dengan Anas bin Malik di Basrah. Aku melihat satu jenazah dibawa oleh 4 orang berkulit hitam. Satu jenazah dibawa, yang bawa hanya 4 orang saja. Tak ada yang lain. Aku berkata, kata siapa namanya, Abi Ayyash. Katanya, jenazah subhanallah 4 orang je yang bawa. Yang di Basrah ini sekian banyak orang, yang bawahnya 4 orang saja. Okeylah, aku nak jadi yang kelima. So ikut dia dengan jenazah di bawah. Sampailah ke musalla, tempat untuk melakukan salat jenazah. Maka Abu Ayyash diperintahkan untuk maju ke depan. Kamu jadi imam, kata 4 orang berkulit hitam itu. Kata Abu Ayyash, kamulah yang menjadi imam, kamu yang bawa. Tak, kamu jadi imam. Maka jadi imam. Selesai salat, ditanya, apa cerita ini? Katanya, kamu tanya dengan perempuan tu. Ada seorang perempuan yang ikut bersama ibu kepada si mayit ini. Faqal, ia berkata, faqa'attu, aku duduk dan bertanya dengan perempuan tu. Ya, setelah melihat 4 orang ini menguruskan pengemudian, lalu nampak orang perempuan itu sedang mengangkat tangan sambil berdoa, lalu ketawa perempuan itu setelah selesai mengebumikan. Lagi pelik ini Abu Ayyash, apa cerita orang ini? Katanya, aku tanya dengan perempuan itu, wahai perempuan, apa yang menyebabkan kamu tertawa? Ringkasnya katanya, ini mayit ini adalah anakku. Tidak ada perbuatan maksiat yang tidak dilakukan oleh dia. Semua dibuat. Oleh sebab itu, tak ada siapa yang datang untuk menemani jenazahnya sampai ke kubur. Sebelum meninggalnya anakku, dia berpesan kepada aku. Katanya, wahai ibuku, kalau aku meninggal dunia, engkau jangan beritahu kepada jiran-jiran. Nanti dia orang akan maki aku. Baik, jangan tahu jiran-jiran ini. Dan aku pesan kepada engkau, cincin aku ini ada tertulis cincinnya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, untuk dikafankan bersama dengan jenazah. Dan kalau aku sudah berada di dalam kubur, letakkanlah kakimu, wahai ibu, pada pipiku. Dan bagi tahu kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ini balasan orang yang bermaksiat kepada Allah. Dan bila engkau sudah selesai, wahai ibu, mengebumikan aku, doalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan katakan kepada Allah, wahai Allah, sesungguhnya aku sebagai ibu ridha kepada anak ini, mohonlah engkau ridha kepadanya. Kemudian ibu pun melakukan. Dibuat semua itu, ketika angkat tangan terdengar suara bahwasanya anaknya sudah diampunkan. Rahmatnya Allah boleh diberi kepada sesiapa yang bersungguh-sungguh insaf kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam Sahih Al-Bukhari ada seorang yang dia meninggal dunia, dia berwasiat. Dalam Sahih Al-Bukhari, kalau aku mati, bakar aku punya mayat. Debunya nanti ambil, kemudian letakkan dekat mana, tepi pantai. Kalau sedang angin berhembus, buang debu ini, sehingga sebagian dibawa angin, sebagian masuk ke laut. Di akhirat nanti ditanya, kenapa kau berbuat demikian? Tanya oleh Allah SWT, kenapa engkau suruh jasadmu dibakar? Ya Allah, aku takut dengan azabmu. Kalau dibakar aku tak kena azab. Dia punya pemahaman seperti itu. Karena rasa takutnya kepada Allah, diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang penting, jangan putuskan hubungan dengan Allah. Walaupun sebanyak mana dosa yang kita lakukan, kembalilah kepada Allah selalu. Sesungguhnya Allah suka kepada orang yang bertaubat. Wassallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.